saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo kuma ikonyonĩ inya sya nthĩ mũno ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 8, mweinĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Terry Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tũkwate amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Rigathi Gachagua kũthingĩlĩĩla atongoi ma ũlei nĩmakwatene kũĩkĩĩthya President Ruto nĩ one term. Atongoi maitũ ala me katika United Opposition nĩmakũlya makwatane, sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Atongoi ma ũlei kũendeka kwĩkala na ngwatanĩo na kwolota Kalonzo nĩ kenda mose ũsumbĩ 2027. Ta ene nthĩ twĩenda twambe ũnewa evaluation kana scorecard ya 2030, tũmanye projects ila syĩkĩtwe na ila itaneĩkwa. Mũvango wa President William Ruto wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya wa mwaka wa 2026 kũvũthĩĩw'a. Twoosa ũmũnthĩ ma athũkũmi, nĩtũneenanasya kĩla mwaka, tĩkakũlya athũkũmi mwĩw'a tũvikĩte va na mwenda tũendee ata. Na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi Masakũ kũmaĩkĩĩthĩsya nĩmeũthĩnĩkĩa mavata moo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na twĩambĩĩa na ĩkũlyo ya mũthenya, vala nĩũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kana ona President William Ruto atwaĩĩsya mbũmbano sya makundi kana mbũmbano na makundi kĩvathũkany'o State House ndesa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka tũendete. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana President William Ruto ona atwaĩĩsya mbũmbano na makundi kĩvathũkany'o State House ndesa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka tũendete? Ndavye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee ũtũme vo kwa 23915 na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku. Twambĩĩe na ngewa ĩsu. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩle kana vai mũtongoi ona ũmwe kuma ngalĩkonĩ ya ũlei ũkwĩsa ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineenea kauntinĩ ya Kajiado, Gachagua nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana vena mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei, aiweta atongoi onthe ngwatanĩonĩ ĩĩ nĩmakwatene kũmwĩnũkya Ruto mwaka tũendete. Ĩngĩ, mũnini ũũ wa President wa tene nĩwavũthĩĩsya mbũmbano ila President Ruto wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya na ikundi kĩvathũkany'o State House, aiweta kana Ruto ona atwaĩĩsya mbũmbano na makundi meana ata no enũka mwaka tũendete. Joseph Kĩtheka nũkũlivoti. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavĩĩa ĩtheka nzeke sya kana ngalĩko ya ũlei yĩna mũaanĩko. Ayasya ũlei mena wĩtĩkĩlano kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto esumbĩka tamu ũmwe na kana onthe makaũngamya mũndũ ũmwe kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ. Nimeona hii watu ya Kasongo wakifurahia ati iko shida katika upinzani, ati vile iko kelele kelele ya vijana huko Kisii, vijana wengine wanapiga kelele hapo, mambo kidogo haina haja. Iko watu wengine hapo Mount Kenya walikuwa wanapiga piga kelele, ati wanafikiria iko shida. Let me tell the people of Kenya, hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Number two, all of us are in agreement that the most workable formula to send William Ruto home is to have one single presidential candidate for the opposition. And I want to assure the people of Kenya, the commitment of all the principals is total. Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Wangari Karua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, all the David Maraga, kila mtu tumekubaliana ya kwamba at the right time tutakubaliana na tutatoa mtu mmoja. Ile majibizano iko pale, it is how to do it. As to what needs to be done, we are all in agreement that there will be one single presidential candidate. Na mimi Rigathi Gachagua, I want to assure the people of Kenya, I'm the unifying factor. Aineenea kũya Kajiado ĩvindanĩ ya ndambũka ya ũteti, Gachagua nĩwathingĩlĩla o na kwĩtha ala me silikalĩnĩ nĩmaendee ũsesenga amwe ngalĩko ya ũlei kũlika silikalĩnĩ vayĩ ũmwe elika. Nimeona juzi wale watu ya kwetu walikuwa wanalia, DCP is too strong, ati hii Soprano akimwambia ati kujeni kwa serikali. Sasa utaenda kwa serikali, utaenda nyumbani? Si utakuwa mjinga? Who can join this government? Ati wanaita Munya. Munya is a clever man. Kama wale wako hakuna mtu anawasikiza, utaenda kwa Kasongo na yeye ndiye anafanya kazi yote. Wanaita huyu, wanaita huyu, nobody can listen. So, nimeona Soprano analia, "Oh, kujeni." Hata alikuwa anasema, "Oh, Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe." Hata mimi sina shida na wewe. Ile shida iko ni kwamba uliua ndugu yako ukachukua bibi yake. Hiyo unajua kiutamaduni, it is unforgivable, isn't it? Kavindanĩ kau, Gachagua easya nĩwĩyũmbanĩtye kwosa ũatĩĩi ũla ũnaĩ na mũtũtia Raila Odinga, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũmasainĩ. Saa ingine mimi nalia machozi. Ati mtu alinidanganya mimi, Riggy G. Mtu amesoma political science. Ati naweza niwea wheelbarrow anipeleke mahali popote na nikaamini. Ah, bana, bana, bana. Hapana. Na nyinyi mlijua. Wamama hawakupatia hii Kasongo kura. Walipatia ile mzee anaitwa Raila, si ndio? Sasa vile hiyo mzee ametuacha na Mungu amlaze pahali pema peponi, mtaniunga mkono? Mtanipatia ile support mlikuwa mnapatia baba? Na nihakikishie nyinyi, Kasongo anaenda nyumbani. Ile mikutano yote iko pale Ikulu, ni watu wanaenda kumwambia kwaheri. Joseph Kitheka ngĩlipotia Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Professor Joseph Nzioki, na ũla nĩ mũteti kuma Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda ndongoi sya ũlei kwĩthĩwa na ngwatanĩo no kana kwosa ũsumbĩ wa Kenya ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete, na vala wenda ndongoi ii kũmwolota mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei ũnyuvaninĩ ũsu kwa kwĩtha atena ĩlanga o na ĩmwe ya ũlũsani kana ũtongoi mũthũku. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Kĩthioko, Professor Nzioki ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ ũnyuvaninĩ ũsu kũsakũa atongoi matonya kũmaete maendeeo. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivoti. Aineenea kũũya Kĩthioko kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe, Professor Joseph Nzioki nĩwaumya wĩtano kwĩ ndongoi sya ũlei kwĩtha ikwatene kũvikĩa ũsakũaninĩ ũkĩte no kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident. Atongoi maitũ ala me katika United Opposition, ala nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Gachagua, Fred Matiang'i, Justin Muturi na Wamalwa, nĩmakũlya makwatane, sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Makwatane onthe, na nye nendeesya makwatana, mamanthe mũndũ wĩna experience na mũndũ ũkwĩtĩkĩlĩka Kenya ta Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ malea ũkwatana, nĩwona ta metoboa, lakini wakishikana watatoboa. Nzioki eendekethya ndongoi ithi kũmwolota Kalonzo Musyoka kũkua kĩvevelo kya ũlei, aimũweta ta we ũte na ĩlanga o na yĩmwe ya ũtongoi mũthũku. Nyie nĩntha ngĩũnga mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka mũkono ta mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Nũndũ kamwene ketawa kakeka ata? Kamwene ketawa kakeka ata? Kaketĩka. Nyie nĩntha vau na ngaũngama na mwana witũ nĩ kenda tũtwae nthĩ yitũ na mbee. O kavindanĩ kau, Nzioki nĩwendaa ene nthĩ ma Masinga kũsakũa atongoi me na woni na ala matonya kũete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Na ĩndĩ nake mũimũnyuvĩa mũndũ, mũyenda ũmũnyuvĩa mũndũ wa kelele kana mũndũ wa ĩlevethei. Mũsũngũ aasyaa kana empty debes make the loudest noise. Ketha nĩ tata to entho na kĩw'ũ vaa mũsyĩ, wĩsa ĩthĩa nde struggle kũmantha kĩw'ũ. Andũ ala mena disability, tũsisye ũndũ tũtonya ũmatetheesya. Aa maitũ maitũ, Vandũ va kũtindaa mũendete kũvoya mbesa kwa Shylocks, tũke twambĩĩe Masinga Sacco, mwĩkovaa ino inyw'ĩ. Kũu ti kũtwaa andũ na mbee, nĩ kenda tĩyĩendesye kĩ-viasala na maũndũ ala angĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kĩthioko kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ, twĩtiana na Ben Mũsaũ tũkwatĩanĩe na Boni Mũtĩsya vala ũkũtũelesya kana Doctor Daniel Yumbya, ũla nĩ mũteti kuma vaa Masakũ, nĩwakosoa woni kana mũvango wa President William Ruto wa mwaka wa 2060. Yumbya aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mũtwaano kũya Kangundo nĩwaweta kana kũvikĩĩa vau ve maũndũ maingĩ silikalĩ ĩtaaĩsa kwĩanĩsya, ainengane ngelekany'o na mũlati wa kĩw'ũ wa silanga wa Thwake. O ta ũu nĩwolota kana maũndũ ta kĩsomo na ũseseei vaa Kenya ti maĩlu, na vai vata silikalĩ yongele mawatho angĩ mbee wa kwĩanĩsya ala mevo. Daniel Yumbya awetaa o na kwĩthĩwa ũũ wĩ mũvango mũseo, ti ĩvinda yaĩlu kwĩthĩwa kũte maũndũ maingĩ mataaĩsa kwĩanĩw'a, na vate vata wa kwongelela mawatho angĩ ta ala mwene nthĩ wanengiwe ma kwĩanĩw'a nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 30 kana mwaka wa 2030. Ta ene nthĩ twĩenda twambe ũnewa evaluation kana scorecard ya 2030, tũmanye projects ila syĩkĩtwe na ila itaneeĩkwa, nũndũ ndũtonya kwĩthwa na projects mpya kana activities mpya ũtambĩte ũmina ila itiele. For example, kũu kwitũ Ũkamba, twĩsa ũtavw'a 2060, twaĩle ũtavw'a Vision 20 Thwake Dam. Yu taĩle ĩtha Thwake Dam yatũnengie kĩw'ũ, nĩ kana ũkethĩa kĩla mũsyĩ wĩ na kĩw'ũ. Vision 2060 ivikĩĩa Mombasa Road, kuma Chumvi kwenda ũthi ũvika Salama, yaĩle kwĩtha yĩ dual carriage. Na kũvika vau, maũndũ ma ũiiti mainamba kwĩanĩa kana kwaĩla isionĩ sya ndũanĩ, na mwene nthĩ ndanamba ũkwata ũiiti ũla waĩlĩte kuma kwĩ silikalĩ. Ve issue ya masivitalĩ. Masivitalĩ, Vision 2030 yaĩtye kana matakĩtalĩ maketha patients, atongoi maketha matonya ũthi public hospitals. Ndinesa kwona minister ona ũmwe ũendete Kenyatta National Hospital aende akaiitwe. Na ndinesa kwona ona county hospitals, atongoi ma counties mũndũ aithi kũiitĩwa sivitalĩ isu sya county. Kwoou tũyamba ũsisya Vision 2060, Vision 2030 yĩ kĩndũ yawetete. Na yawetete ũvoo wa kĩw'ũ kya ũnyw'a, safe drinking water. Na ĩkaweta kana kĩla patient aketha atonya kũwalk 5 kilometers, less than 5 kilometers, akavikĩa health facility. Na iyamba kwakwa. Health centers nasyo syaĩle kwĩtha syĩ na ndawa sianĩte. Vision 2060, kĩw'ũ, masivitalĩ, malelũ, isu nĩ basic rights sya andũ. Na housing no thĩna ũngĩ. Kwondũ for me, in as much as debate ĩno nĩngwenda ũlika, na nĩngũlika nthĩnĩ, by the way, ndiũmĩkĩa, lakini nĩenda twambe ũnewa scorecard, tũmanye kĩla kyaĩle kwĩkwa. O ĩngĩ nĩwongela kana maũndũ ta kĩsomo mainamba kwĩanĩa kana kwaĩlw'a nesa, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũseseĩ na ala maendee na ũvĩngĩĩsa nthĩ ĩno ya Kenya. Katika Vision 2030, ũvoo wa free primary education, free secondary education, free university education has not yet been realized. What are we doing about it? Syana syĩ mĩsyĩ itasoma, kũndũ universities expansion ni they are full to capacity. Yu syana ila itiawa after intake ya KCPE yeekwa, kana meka mũtiani wa 7. Mamina kwĩka mũtiani ũsu, ala matiawa mate university, they are quite many, ma KCSE. So for me, I would like to say that tu review vala tũĩta nthĩ na tũisonga. Na ndiasya kĩla mũndũ aĩle ũ participate. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũla waĩ mũnene wa mĩao silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ kana county attorney, wakili James Kathili, nĩwanenga mbunge ya Masakũ mĩthenya 7 kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa mbesa wa 2026, 2027. Ũvathũkany'o na ũu, athatye ũkũlyo kwĩ mbunge ya Senate nĩ kana ĩlikĩle katĩ. Kathili aiweta nĩ mwene nthĩ wa Masakũ ũkũendeea na kũnyamaa. Ĩngĩ Kathili nĩwamenda ma MCA kũelesya mwene nthĩ nĩkĩ mbikĩa ya vau mataĩsa kũvĩtũkĩthya budget ĩsu. Aiweta kana vai mũndũ wĩna ũthasyo wa kũkinyĩĩa nthĩ kũthũkũmwa kwa mwene nthĩ nĩ kana eanĩsye mawendi make ma kĩsiasa. Na nĩenda ũneenea maũndũ methĩĩtwe mayĩendeea vaa silikalĩnĩ kana kauntinĩ ya Masakũ. Sana sana budget ĩla ĩkũtw'ĩka nĩyakwamie kwa county assembly. Waneena na ma MCA amwe measya mayenda ũvĩtũkĩthya nũndũ wa kĩtumi kĩĩ. Waneena na angĩ mayasya meenda ũvĩtũkĩthya nũndũ wa kĩtumi kĩya. Lakini kĩla matenda ũweta nĩ kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩũendee na kũũmĩa. Na no ta vaĩte mũndũ wa kũkĩla kwasya atĩlĩlĩ, thĩna ũũ wonekana ũendee nĩwaĩle ũminwa. So, in short, kĩla tũteũmanya ĩ, yu tĩ mwei wa nyanya, financial year nĩyambĩĩe tene. Na nĩtwĩsĩ kũte budget, tũina mbesa sya ndawa. Nĩnĩsĩ kũte budget, malelũ maĩsa ũseũvw'a. Na nĩtwĩsĩ kũte budget, syĩndũ mbingĩ iyĩsa kwĩkĩka. Yu tĩtw'ĩka kana tũkĩte kĩndũ kĩĩtwa El Nino kĩkwambĩĩa mwei wa 10. Na El Nino ĩndĩ tĩkwenda mbesa ila syĩtawa sya emergency funds. Isu syonthe syaĩlĩthwa si factored in the budget. Nĩtaĩlĩthwa malelũ ala mena thĩna me maseũvye. Nĩtaĩlĩthwa yu, of course, masivitalĩ angĩ maina ndawa, na wakũlya executive, measya kana ndawa iikw'o nũndũ mbesa iitũmĩka. Na kwa w'o, vai mbesa itũmĩka assembly matekĩte approval. Kwoou kĩla tĩkwasya yu ta ene nthĩ ma Masakũ, tĩenda asya atĩlĩlĩ, thĩna ũũ wĩvo, battle of egos, ambai kwia kando, mũminane na maũndũ ma budget. Tũndũ etha budget yĩna thĩna, kĩla taĩle kwona nĩ official communications, nĩ kenda tũkamanya this is the position of county assembly written. Eka tũkakitaa kwĩwa ngania ndendaa, ũũ ndendaa, tafadhali, ala mwĩ concerned, it doesn't matter. Tũndũ no it's a matter of development, kana ũndũ andũ ma county government, sorry, county ya Masakũ maĩlĩthwa maitetheka. Andũ meambĩĩa kwenda masivitalĩ mũke wa kũi ndawa, na wakũlya kũi ndawa nĩkĩ? Tũndũ kũina budget. Budget yĩkĩatwa nĩ yĩkalĩlwe na andũ. Yo yĩkalĩlwe nĩkĩ? No mũ release ũndũ ĩvianaa na mũyasya, these are our objections. Nĩ kenda kwĩthĩa the course has been taken. Kũu tienda kwasya, yu ta ene nthĩ, wona kĩndũ kĩĩ kyetha kĩte solved in the next one week. And because you have a right to be, nĩtaĩle ũthũkũmwa one way or the other. Na ta nĩ mwene nthĩ wa Masakũ, mũkũni kula wa Masakũ, na nĩ wakili. Kĩndũ kĩĩ kyetha kĩte solved, we have a right to petition Senate. Nĩ kenda tũmanye ĩ, yo thĩna ũla wĩna ũthĩna nũ. Tũndũ at the end of the day, ndienda kũegemea upande wowote, lakini nĩtĩenda ũmanya ĩ, ũla wĩna thĩna, ũla ũkũtuma budget ĩĩ ĩtavĩta nũ, ũla ũtumĩte budget ĩtoka kũya nũ. Tũndũ what I know, county kana ũthũkũmi wa county ndwaĩle kwovwa nĩ mũndũ kana personal interest. Na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi kana Machakos County Workers Union, Ruth John, nĩwamaĩkĩĩthĩsya athũkũmi ma kaunti ya Masakũ kana mo ta atongoi nĩmeyumĩtye ũndũ vaĩlĩte kũendeea kũthĩnĩkĩa amwe ma mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Nake mũnini wa mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, John Ndunda, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko kũĩkĩĩthya nĩsyathĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi moo nĩ kana methĩwe na ĩvuso ĩseo ya kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aa maneena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na athũkũmi kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Karo Mũnyoki na ĩlivoti. Athũkũmi, likai kyamanĩ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũĩkĩĩthya athũkũmi mena ĩthĩwa na ĩvinda yũmũ mawĩanĩ moo, ũmũnthĩ athũkũmi ma kaunti ya Masakũ nĩmethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na atongoi ma ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o sya athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na Ruth John, kĩkalo kĩĩ kĩ kya kũneenany'a na kũmanya amwe ma mathĩna ala matonya kwĩthĩwa mamekũmbĩlĩte athũkũmi nĩ kana mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Na ve ala mathĩna twoosa ũmũnthĩ ma athũkũmi, nĩtũneenanasya kĩla mwaka, tĩkakũlya athũkũmi mwĩw'a tũvikĩte va na mwenda tũendee ata. Na mathĩna asu twoosa amwe, tethĩa kwĩ amwe maũngamĩtw'e wĩanĩ kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Na ĩtweew'ana kana nũndũ mwĩao nũkwasya katĩ ka kĩla disciplinary committee vaĩle ĩthaa mũndũ wa union na nĩtwĩthaa vo, nĩtũũthi twĩkale nthĩ ya silikalĩ, tũhakikishe ala me nza enzetu nĩmasyoka wĩanĩ mĩtũkĩ. Nĩtũendee ũshughulikia, na kwa ĩvinda yĩte yĩasa nĩmeũsyoka wĩanĩ. Nake mũnini wa mwandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya County Workers Union John Ndunda nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko kũĩkĩĩthya nĩsyathĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi moo nĩ kana methĩwe na ĩvuso ĩseo ya kũthũkũma mwene nthĩ. Tunaomba serikali zetu gatuzi wachukulie wafanyikazi serious, wachukue, wapee wafanyikazi haki zao, na wafanyikazi nao wakipata haki zao, tunaomba wafanyikazi pia watie juhudi ili wapate kutenda kazi na wafanyie kazi mwananchi yule ambaye ametuajiri. Kwa hivyo tunaomba serikali zetu ziwajibike na wafanye kile ambacho sheria inasema wafanye. O ĩngĩ, Ndunda nĩwakũlya kaunti ila mbikĩa yavu itaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027 yĩvo kaunti ya Masakũ ĩvĩtũkĩthye nĩ kana ene nthĩ matonye kũthũkũmwa. Tunaomba pia serikali ngatuzi zenye ambazo pia assemblies hazijapitisha bajeti za counties zifanye hima na wapitishe kwa haraka, kwa sababu hizi serikali haziwezi ku access hela kwa kupitia kwa controller of budgets kama hizo budgets hazijakuwa approved. O kavindanĩ kau nake Ruth nĩwamakũlya athũkũmi ma kaunti ya Masakũ ala mateyandĩkĩthĩtye na ngwatanĩo ii syĩ kĩvathũkany'o meyandĩkĩthye nĩ kana maendee na kũthũkũma mwene nthĩ na ũũmwe. Ũmũnthĩ nĩ mũkutanonĩ ũũ wa kĩla mwaka, andũ nĩmalika ĩngĩ, athũkũmi nĩmalika ĩngĩ, na ala matanalika, ala mate nthĩnĩ wa kyama, nĩenda ũmea kana kyaa kĩmwe kĩyũaa ndaa. Nĩmũthuthya ala mũte kyamanĩ mũlike kwa wingĩ. Wĩsa ĩthĩe twakwatana, ketha nĩ kĩndũ twavangaa twĩkaa ĩmwe, nũndũ united we stand and divided we fall. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ livoti ya Karo wa Mũnyoki nĩyo kũtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩvo nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kana ona President William Ruto atwaĩĩsya mbũmbano na makundi kĩvathũkany'o kũya State House ndesa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Oyu nĩsoma maũtũmani ma Facebook, na nasyokethya nĩtha ndisoma maũtũmani ma 23915 vamwe na YouTube. Kwoou endeea na kũtũma maũtũmani maku. Ve mũndũ etwa Alex Musimi easya ĩĩ, Victoria Sabato easya ĩĩ, Musyoka Shedi nake easya ĩĩ, kĩla mũkũni wa kura asunga kula kĩla kĩtuo Ruto akavalũka. Fidelis Mwema nake easya ĩĩ, Francis Matthew akasya hiyo ni kweli, za Ruto ni vitisho tu na watu wake wanauzia watu woga, so ataenda morning Sugoi. Nake Josephat Haim K easya no, president has won an election without Murima votes. Screenshot this for reference. The slogan remains the same, one term. Easya ndũkwĩtĩkĩlana nake, ĩndĩ slogan yĩendeea kwĩtha yo ĩmwe, one term. We naku wĩasya ata? 23915, ambĩĩa na Ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya yĩvo, Facebook na YouTube. Tũkathi vaasa kwa oyu matukanĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722 816 873, kana 0716 5565 82. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Kalĩvũ nĩendee na kũmanyĩthya mũnini wa kamishena kana ACC sub-kauntinĩ ya Mĩw'anĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Alfred Mũnyĩri, nĩwakũlya asyai kwĩkĩĩthya ũsũvĩku wa syana kavindanĩ kaa syĩ mũsyĩ mũvingonĩ wa mwei wa 8 kwa kũinenga mawĩa mĩsyĩnĩ, kwĩvetangana na kũlika mĩtuonĩ myathe. Aineena na vilingi wa maũvoo, Mũnyĩri nĩwaweta kana mũvĩa wa ũsesei sub-kauntinĩ ĩĩ nĩwĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya vai syana inatũlũũla masokonĩ, na yĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ilavu nĩsyavingũwa masaanĩ ala manenganĩtwe nĩ mũvĩa wa ũsesei nĩ kana kũmina ũthoosya wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa syana sya ũkũũ mũnini. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo, Mũnyĩri ewetaa kĩvalũa nĩ kwĩ asyai kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa syana kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩ, kwĩvetangana na syĩko mbathe ila ikũsyawa mũno ĩvindanĩ ĩĩ. Serikali iko na watoto kila mahali, wazazi wako na watoto kila mahali, walimu wako na watoto wakati tu wako shuleni. Sasa jukumu kubwa wakati wa likizo ni kwa wazazi. Wazazi waangalie watoto wao. Kama ni kwanza mtoto msichana, aangaliwe masaa ya kutumwa dukani, aangaliwe, apewe kazi ya kumkeep occupied, ndio asijihusishe kwa mambo ingine yenye unasikia watoto, early pregnancy, early marriages, defilement cases, ndio zipungue kabisa na ndio zikuwe zero hapa Kitui. Jambo lingine kwa mtoto mvulana ni wazazi waangalie mpaka company yenye ana keep, kama ni friends wake wa shule, awakague vizuri, awaangalie tabia zao, ndio asikuwe introduced kwa mihadarati na vitu zingine kama pombe kabla amalize shule. Ou wĩ o vo, aithuthya asyai kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa ũsesei ũkonĩa syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a, na mũno kavindanĩ kaa syĩvingĩte masukulu, aithuthya asyai kwĩvetangana na kũvithĩlĩla syĩko ii. Case wazazi wapate shida kama ya defilement hivi, naweza wahakikishia kwamba idara zote za serikali ziko kuanzia na polisi na kushirikiana na administration, ni ati tuko imara kabisa. Kesi za defilement zinaangaliwa na polisi. Kazi yetu ni kuripotia tu polisi, na alafu watajua venye watachukulia hiyo nini, wapeleke kwa daktari, na watakuwa advised vile watahandle hiyo cases. Cases zetu za defilement tulisema hizo hatufanyi. Kangaroo courts zote tumediscourage. Kesi ya defilement ni kesi ya polisi na ni criminal case, that is why it's supposed to be handled. Kavindanĩ kau, ithingilĩla kana mũvĩa wa ũsesei sub kauntinĩ ĩĩ ya Mĩngwanĩ nĩwĩvangĩte mũno kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa syana na kũĩkĩĩthya ilavu nĩsyavingũwa masaa ala maĩlĩte, kũmina syĩko sya syana sya ũkũũ mũnini kũthoew'a ndawa sya kũmila. Tumefanya sensitization through public barazas. Tunawaambia wazazi kila, wakaazi wa hapa, kila uchao kwamba security inaanza na wao wenyewe. Wasipotusaidia hatutaenda popote. Sisi tumeongeza patrol wakati wa likizo, tumeongeza monitoring ya bars, ziangalie masaa za kufanya biashara yao na vitu kama hizo. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sub kauntinĩ ya Mĩngwanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui, nĩ kana kanisa wa Katoleki Diocese ya Kitui wĩna ũtanu ĩtina wa kũthokya Bishop mweũ Father John Mbua Mwandi nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa imwana wa Saint Charles Lwanga, kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Aineena ĩtina wa kyathĩ kĩĩ, Bishop Mwandi nĩwathanaa kũthũkũma na kĩthito, wĩnyivyo na kwĩyumya. Aiweta kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũlũlũmĩĩlya diocese ĩĩ kwĩsĩla ngwatanĩo na kũmũthũkũma mwene nthĩ kwa kũmũtetheesya kwĩana kĩ-mũĩkĩĩo. Onesimus Kyalo na ĩlivoti. Diocese ya Kitui kwa ũmũnthĩ nĩyakwata Bishop mweũ John Mbua Mwandi, na ũla waĩ kĩthito na kũnengwa ovisi ũsu rasmi kũtongosya diocese ya Kitui. Kyathĩ kĩĩ kya kũya kĩthito kyatwawa sukulunĩ wa imwana wa Saint Charles Lwanga wa mũsyĩnĩ wa Kitui, ũla kyatongoswa nĩ Archbishop Philip Anyolo wa diocese ya Ilovi. Pokea ya mwangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji, ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe. Bishop Mwandi e Vicar General mbee wa ĩsyĩtwa yake kũnenganwa nĩ Pope Leo wa 14 kũtw'ĩka Bishop wa Diocese ya Kitui ĩtina wa boss wake Bishop Joseph Maluki Mwongela kũthamĩwa kũya Diocese-inĩ ya Masakũ. Aĩ kĩthito kya kwosa ovisi, Bishop Mwandi nĩwaweta kana nũyumĩtye ta nthembo kũtũmĩkĩa Diocese ya Kitui kwa kwĩyumya na ũlũmu no kana kwĩana kwa diocese ĩĩ na aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Kĩkatoleki kwĩw'a me na ũtongoi ũla waĩlĩte. I receive this appointment with humility and obedience, and I promise to serve the people of God entrusted to my care with dedication and love. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ maana ma athaithi na atongoi kuma Kitui matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ũla makathĩĩa Bishop Mwandi kwa ũsindi wake mũnene wa kũtw'ĩka Bishop wa Diocese ya Kitui. Na hata sisi tumeshauriwa pia kwa hayo maneno, You need to be humble. You need to be patient. And ya tatu ni lazima uwe tayari kupeana service katika nafasi ambao umepatiwa na Mungu. Hata sisi tuchukue hiyo maagizo and that advice tukiendelea mbele. Mwandi aineena nĩwaweta kana nũkũendeea na kwĩmĩa na kũkĩlya mũĩkĩĩo wa Aklĩsto ma dayosisi ya Kitui kũthi kĩwango kĩngĩ na kumya ũtao, mwolooto na kwĩthukĩĩsya kĩla ũmwe kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala matonya kũvĩngĩĩsa Aklĩsto nthĩnĩ wa savalĩ ya mũĩkĩĩo. For the family life, self-reliance and youth empowerment. I entrust this mission to God and place it under the protection and prayers of the Blessed Virgin Mary, Mother of the Church. May she intercede for us and guide us always in the path of her Son, Jesus Christ. Bishop Mwandi nĩwe bishop wa katano wa dayosisi ya Kitui, vala ala matongoesye mbee wake nĩ Bishop William Dan, Bishop Boniface Lele, Archbishop Anthony Muheria na Bishop Joseph Maluki Mwongela na ĩndĩ Bishop John Mwandi. Mabishop wenzake kuma dayosisi nĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya nĩmevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala mamũkathĩa Mwandi na kũmũthuthya kũendeea na savalĩ ĩĩ kuma vala watiĩlwa nĩ Bishop Joseph Mwongela. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV, vilinginĩ wa maũvoo, tũikũendea ũseo Bishop Mwandi kavindanĩ kaa ũkwĩtha wĩthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, mũno asu ma mũĩkĩĩo wa Katoleki. Tũimina vilingi wa maũvoo nĩ kana nzama ya mũvĩa wa koti, Judicial Service Commission, nĩyathuthw'a kũkatĩĩa kũsakũa kathi mũnene o vamwe na kwongela ũtalo wa atongoesya ma koti sya kathi vaa Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya kũkwatĩkana kwa aki na kwaĩlya ũthũkũmi kotinĩ isu sya kathi. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa koti wa Mombasa wa kathi ĩtina wa kũetwa ta w'o ũtongoetye kĩũthũkũmi vaa Kenya, seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki nĩwendaa JSC ĩvĩtye mbee kwoloota kathi ũũ mũnene. Mwanya wa kathi mũnene vaa Kenya watiwa wĩ mũthei ĩtina wa kĩkw'ũ kya Sheikh Athman Abdulrahim kwĩ matukũ 9 mwei wa 7 mwaka mũvĩtu. Angelina Mose na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ ka kũtanĩa na kũlilikana koti wa kathi vaa kauntinĩ ya Mombasa, Seneta Mohamed Faki nĩwakũlya ĩseso ya kũnyuvwa kwa kathi mũnene ĩvikĩĩe kũkalaatwa nĩkwĩthĩwa ovisi ũũ wĩthĩĩtwe ũũngamĩtwe nĩ Sheikh Omar Hassan. The other aspect is that even now, the office of the Chief Kadhi is still vacant, almost one year after the death of the former Chief Kadhi, Sheikh Abdul Halim. Yeah? There are issues which need to be addressed in terms of administration. I am aware that there was an advertisement for the position of the Chief Kadhi, but after the advertisement, nobody has heard anything about these positions for the last almost one year now. Faki nĩwaweta kana mwaka ũmwe nĩ mũthelu ĩtina wa ũla waĩ Chief Kadhi mũnene, Sheikh Athman Abdulrahim, kũtiwa nĩ thayũ, aikũlya mũvĩa wa koti kũkalaata kũmũnyuva Chief Kadhi mũnene. So these are some of the issues that we still have to push. And I'm happy here that today we have stakeholders, they have seen what this court is doing. So we need to still push so that we get these courts up and running like the other courts in the other places. Ĩngĩ nĩwakũlya kwongelwa kwa koti sya kathi vaa nthĩ ya Kenya, aweta kana mũvĩa wa koti wĩnengete ĩvuso yĩ mwanya koti ũũ, na ũla waweta ta ũkwatĩĩaa vanene maũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Then the other problem also is that we have very few kadhis. We have at the moment 43 kadhis in the whole country. Even if we are to distribute one kadhi per county, we'll have four counties without a kadhi. Yet we know there are some stations that require more than one kadhi. For instance, here we have three, but the workload is still very high. Msambweni, there's a kadhi's court where we have one kadhi, but the workload is huge and we need another kadhi. I had put a case to the JSC for establishment of another Kadhi's Court at the Shanzu Law Courts for the people of Mtwapa and the people of Bamburi, so that they don't need to come to this place to get Kadhi's services. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ya Angelina Mose nĩyo kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo, na ndaumaalĩte livoti o ĩmwe tu ya kũmanyĩthya ĩkũkonĩa mathaũ, nĩ kana ĩthe wa mũthaũki wĩ nguma kuma nthĩ ya Argentina na ũla ũthaũkĩa kĩlavu kya Inter Miami kũya America, Lionel Messi, ĩthe wake George Messi nĩwatiwa nĩ thayũ kwĩ ũmũnthĩ ena ũkũũ wa myaka 68. George atiwa nĩ thayũ aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Sanatorio Central nĩku nthĩ ya Argentina. Na ĩndĩ kwa mashabiki ma mũvĩla, na mũno ala maatĩĩaa Messi, nĩ pole mũno nũndũ wa mũsiba ũsu, Messi kũtiwa nĩ ĩthe wake George Messi ena ũkũũ wa myaka 68. Tũminĩe na ĩkũlyo yitũ, na nĩ ũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kana ona President William Ruto atwaĩĩsya mbũmbano na makundi kĩvathũkany'o State House ndesa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. YouTube yitũ ya Mũtongoi TV Stock FM Official, ve mũndũ wetwa Evans Masai easya Ruto nĩ one term na kubaliana na Ricky G, nake Danson Mutunga easya yes, Ruto will not win the coming general elections even if he invited different groups of people from all walks of life and bribe them. Asu easya Ruto ona amanenga ivaki andũ kuma kona yonthe ya vaa Kenya no enũka. Nayo 23915 ve mũndũ wĩtawa Michael Kioko easya ndio, easya no kwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua. Nake ũngĩ o kwĩsĩla kwa 23915 easya Ruto akamenũkya kwakya nũndũ Ruto nũtetheeasya kanisa nĩũngamaa na athũkũmi ma Ngai. Ũnũ etawa Shem Kĩnyĩlĩ kuma Kĩtui. Nake ũngĩ akasya eka nĩ Mwanzĩ Nzilũ kuma Kĩtui. Ũsu nĩ wa kelĩ kuma Kĩtui easya aiee, ndakwĩtĩkĩlana na Gachagua. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Safari John kuma Kalĩtinĩ, ũsũngĩo wakwa nĩ ĩkai nĩnalea. Ũsu ndekwĩtĩkĩlana na Rigathi kana Ruto ona oombany'a andũ ata nĩ one term. Na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a nakwa kuma ĩla nambĩĩa vilingi wa maũvoo nginya vau navika mũthya. Terry Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 28. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.